Pu bongso ta cholok lo big bir. Amu si. Oh, don marli atum, lake ne bongso lo, Serlin Ronghangpi pu, alang ke jentak ta lason leng thek, kephir kethak ta thek, kebu ning an ta bu thek, bipan bijon sitame kephir kethak sitame, mane keklem ning ason an keklem thek tia the don marli atum, amat mesen lo, nice, arnam hirjume padonang and alang ke study ta hedi aning chibi-o, lasi result ta mesen lo don marli atum pining pusitame. Hi, hello, don marli atum, non abang itum hisi dam-i, ne bongso pen, yo dei. Pu ba ne bongso lo. Matric ke-pass a-party lo si dei, ekdom yo. Kepajui pani pu, bongso ha. Pini matric result pilo ma didi, amat pu bongso abang ta pass dun pialo he, first division, letter ti silong dun pialo he. Amat non abang lasi, kejui dampo don marli atum, nang langdun-ik bom oi. Oh, non abang hithi ansi dambomlo don marli atum. Piplo chi puno sare. Puno. Pini aning ha aling lo party. Piplo chi. Ha? Chok. Jata melo de. Pini bongso Serlin pipi ma chui angton hang lap ta longpo de. Pipi ma chui hang lap mo ne nangpipo. To, angton chat pa tho. Alam abang aning arong le di, alam abang pini matric pilo, lasi result abang pilo, first division, one subject letter biar he. Anpar ke pulo. Pilo pi non abang ghugni chobomlo, ghugni anpar alu chop, chicken chop dolo, anpar chicken, broiler keng tha mak beda di akeng. Lasonsi doronglo, akengsi doronglo. Anpar non chow chow abang ta bonta bomlo don marli atum. Anpar ke hadak isi kula do, hadak amehoi he, hadak damlo chingkir chek, amat daksi abang jokjedetlo. Amat momo ta ri amo ave. Amat lasi lo don marli atum. Puji yo pu. Aning arong arni tang. Bongso Serlin ha. Abang chow chow lo don marli atum, anpar ke ghugni, anpar ke chicken pakora ne chicken chop ne pine dolo he na chicken, labang chicken leg lo. Yo puta lo. Dak do-an abang cholaplo don marli atum, amat momo abang abang momo abang mo kaprek akula si chodam ni po. Serlin cholap ni man, eman. Oh. Break so ma? Break so. Break so be. Chok nang jarang yun dano. Angton ik-un lam po de, pipi ma lahai. Anpar cholor de lang po de, nangpon thupo kaprek adim. Cholo don marli atum, an choda nang pialo. Don marli atum, non abang ke jo Serlin abang ta ajaja kecho kakrang ta, non abang hala Amul Kool abangsi otlo. Anpar abang ke non abang ke netum abang ta alomso juipo, anpar abang ke hem nampulo don marli atum. Don marli atum jo de, dak abang ke langteng. Adim ta lang mesen bia he, lasi yo pu bongso hana pajuilo. Uju lagi ok thi. Uthi, thi ulu bu. Okay, thi pu ne bilai di. BTS. Sono Serlin dak adim lang mesen ma langno da. Mesen ma. Pula puno yo, pula puno. Lang mesen ma langno da. Lang mesen di yo. Don marli atum. Place abang Hongkram he, Hongkram ladak abang lang mesen bia he, amat lasi nangkejui. Pu bongso anta nangkejui lin jo. Dak langteng lo, ok ta do, jat ta do. Hai, hala abang telong lo bon don marli atum. Lapen ke non isi amir, habit amir he lang mesen, la nangpaklangpo de, big big arong pu ne ning dok o. Ver ver jo lahenlo jo don marli atum, big big arong. Jo. La big big arong, la aki ke hodi cho do chome. Isi ahi son ik, ik sang hi anda yang, cho cho. Chome chono. Ingni le chono ti, ingni bor le chono. Aya. Cho. Lalo mo cho nang. Lalo cho. Cho nang ba. Dok u. Dok u de, cho cho mi u de. Big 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 pala lo sir de. Pu bongso ta cholok lo big big. Amu si. Jo hala nang kene chelang tha, nang de chelang tha. Lir, lir ham lo di. Ik bang le. Big big arong pulo, bongso lake. Big big arong ma he di, don marli atum, cho cho mi u he athe he. Aha. Angphar dang me o. Anpar non abang ke la bongso ke juijeje he, labang juijeje, amat lasi pini abang aning arong arni pu ma nangpajuilo, ne bang pu ta jui o. Amat non abang ke pu damthupo, anpar ke hem nampo pulo don marli atum.